Byen kontan pour nou gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Lekip Sesel in finalman ganny son premye pwen dan kad kanpanny kalifikasyon Lakoup Lafrik 2019. Ozordi, dan match retour Stad Linite, lekip ti donn en pli bon performans konpare avek Sanmdi, kot la zot in kit lo draw 0-0 kont Sidafrik. Mon a rapel ki Sanmdi Johannesburg, Sesel ti perdi 6-0 kont sa menm lekip Sidafriken. Sa i fer ki Sesel i konn son premye match draw dan sa group E e kolekte zot premye pwen, rezilta ki toudmenm kit zot touzour dernyen dan sa group avek selman en pwen, group ki osi konpri Lalibi ek Nizerya, ki zot pou an aksyon 10 er diswar la aswar. Tandis ki Sidafrik zot, sa rezilta draw i fer ki zot tanporerman reste antet klasman avek 8 pwen, depandan lo rezilta match ant Lalibi ek Nizerya pli tar tanto. Nou reste avek foutbol menm, kot bann aksyon lokal i repran demen. Dabor dan match lig trwazyenm divizyon, 6 er lo Stad Popiler, Bel Air pou zwe kont Beau Vallon, tandis ki dan match knockout dan kad tournwa pour Lakoup Grand Kaz, 5 er edmi Stad Linite, Perseverance pou rankontre Marine Maintenance. Dan volleyball, lekip Anse aux Pins Sisters in dir ki zot priyorite dan Lakoup Land Marine se ranport sa tit e dedye li a zot lantrener Bernard Denis ki ankor lo misyon aletranze. Wikenn pase, sa sanpyon lig dezyenm divizyon ti konn de viktwar. Dimans zot ti fer viktwar fasil 3-0 kont Saint Louis Bombers, me zot match kar final Sanmdi kont Island Pearl ti totalman diferan. La sa lekip Anse aux Pins Sisters ti bezwen lager dan senk set pour zot alafen kapab fer viktwar 3 set lo 2. Pour sa lekip Island Pearl an ble, sak fwa ki zot in zwenn dan lig sa sezon kont Anse aux Pins Sisters, in touzour en rankont tre pros. Donk, se ti ankor en lot randevou, sa fwa si dan Lakoup Land Marine. Anse aux Pins Sisters pa ankor ganny servis lantrener Bernard Denis ki ankor lo misyon aletranze, ti toudswit konmans byen la dan sa premye set, ler se zot ki annan en pti pe kontrol 13 lo 6. Se ti en lekip Island Pearl en pti pe dezorganize dan zot kalite zwe, lafors bokou bann fot. La, tou ti byen pour sa lekip Anse aux Pins Sisters, ki zisteman se zot ki annan en pti pe kontrol, alors pa ti drol vwar zot pran sa premye set, la zot pran 25-13, vedir byen pour zot. Dan dezyenm set, lantrener Ralph Rosette pour Island Pearl fer sanzman ki anmenn serten keksoz diferan pour son lekip. Larantre Dibignon avek Hanifa Payet, se ti de eleman ki zisteman sanz en pti pe lafason ki sa lekip sorti Praslin ti a pe performen. La, se zot ki fer en diferans dan zot kalite zwe, vedir la, les determinasyon, zot pran en pti pe la sa lekip Island Pearl, se zot ki repran, vedir Anse aux Pins Sisters i ganny kit deryer, 19 lo 10. Sirman se ti met presyon lo zwe sa lekip Anse aux Pins Sisters, ki en serten letan zot osi perdi en pti pe lapros dan zot kalite zwe. Menm si zot retourn en pti pe dan sa rankont la, dan sa dezyenm set, Anse aux Pins Sisters, me Island Pearl tenir pli for e pran lo blok Payet e Dibignon, la skor 25-18 ti'n ariv enn partou. Sa lekip sorti Praslin ti'n retourn dan sa rankont a tan. Toudswit aprezan, zot rod tou mwayen kontrol dan sa trwazyenm set, me pa avan ki skor ti reste tre pros, 12 partou. Moman ki bann zwer Island Pearl i zis mars pli byen ki pour sa lekip Anse aux Pins Sisters, vedir la tou keksoz i tonm byen pour lantrener Rosette ki sirman ti ankor pe lo laliny donn byen son bann gidans e konsey son lekip. Alors, zot ti pe mazin rod en plas dan final Lakoup Land Marine. Island Pearl gard byen zot latet anler dan sa trwazyenm set, i pran 25-16, vedir met tou deor, fer byen pour zot retourn dan sa rankont, la skor ti'n ariv 2 lo 1. Me Anse aux Pins Sisters ki ti pe mazin en double dan lig dezyenm divizyon sa sezon, ti toudswit refer zot dan zot zwe, e la fer sir ki zot retrouv sa zwe ki zot ti'n vin avek, parey dan premye set, 18-5. Ti kler ki la Island Pearl ti'n pran keksoz tro fasil e pa kapab retrouv sa bon performans parey le de set oparavan. La se ti en Anse aux Pins Sisters ki pli determinen, donnen dan zot kalite zwe, sa lanvi zwe e gannyen ti la, se sa en pti pe kit byen sa lekip anver la dan sa set, sirtou dan sa katriyenm set. E zot fer sir ki nanryen pa al mal, kit Island Pearl lo bit, espere Anse Aux Pins Sisters i ale e pran katriyenm set 25-9, la ti'n ariv de partou. Alor sa rankont ti pou bezwen al desid dan senkyenm set, vedir se Anse Aux Pins Sisters ti ankor byen dan sa lanbyans ganny zwe e zwe byen menm, konpare avek sa lekip sorti Praslin ki zot ti'n bloke dan zot zwe parski zot ti annan de set oparavan ki zot ti kapab fer diferans, me zot pa'n kapab fer li. Alor dan senkyenm set ti pou ankor en pti pe difisil. 11 a 7 Anse Aux Pins Sisters pou fer sir ki zot ki reste an tet la dan sa senkyenm set e nanryen pa al mal dan zot kalite zwe. An lot mo, kit Island Pearl an deor sa rankont. E ler ki latak Kendra Anta i pase, doub selebrasyon pour Anse Aux Pins Sisters, zot sorti lwen e fer diferans alafen senkyenm set, 15 lo 10 pou fer fini 3 lo 2. Pa ti fasil ditou akoz Island Pearl i enn nou bann pli gran rival dan dezyenm divizyon. Me selman manrmay moral i anler, nou'n al all out e nou'n arive fer li, nou'n ganny sa viktwar ozordi. Wi, definitivman, manrmay nou tou nou anvi fer double, espesyalman nou coach par isi e nou anvi fer li sa loner, fer double Anse Aux Pins Sisters. Depi ler nou'n fini zwe lig, 3 mwan nou'n asize. Ou train, ou train, ou pa pe ganny game, i annan sa ups and downs. Mon pa mon felisit manrmay, me selman zot pa'n zwe alaoter parey nou ti ekspekte zot pou zwe. Me selman i annan en gran defayans lo kote game li menm. Ler nou'n zwe lig, nou zwe dan 2 mwan, nou zwe nou wit match. Apre nou'n asiz 3 mwan, nou zwe de game. La nou zwe nou premye game ki nou zwe ankor la, apre 3 mwan. Touzour volleyball, sa final sa konpetisyon Lakoup Land Marine pour bann fanm premye divizyon pou ant Cascade e Carassou. Cascade in kalifye semifinal ozordi apre zot viktwar 3-0 lo Mont Fleuri. E Zedi nou pou konn dernyen finalis pour bann zonm premye divizyon, letan Premium Spikers i rankontre Swim Blue Pals. Sa match pou konmans apartir 5 er edmi, Palais des Sports. E ganyan sa match pou rankontre Neo Boys dan final. Judo, se ankor enn fwa klib Etwal ki venker zot prop konpetisyon anyel ki ti fer pandan wikenn. Sa enn konpetisyon ti osi loportinite pour vwar serten judoka ki an preparasyon pour prosen Zwe de Zil. Bann judoka dan sa konpetisyon ti sorti dan tou bann klib lo Mahé ek Praslin. Nou zwenn Ronnie Soulin avek sa reportaz. Sa konpetisyon, organize par klib Etwal, ti'n vwar partisipasyon pli gran nonm atlet ki bann organize oparavan. Remarkab prezans bann Pralinwa parey Natenae Finesse, Neddy Philoe, Roger Gabriel e lezot ki pour en pe letan nou pa'n vwar zot an aksyon dan bann konpetisyon lokal. Prezans sa bann senior ti fer sa konpetisyon alors enn pli enteresan. Konpetisyon li menm, nou'n byen ale. Nou pran en pe letan pour fer nou konba, me selman nou'n resi kapab fer li lapremidi. E konba in al, tou mon bann konba, mon'n resi ranporte, mon apresye tou bann atlet ki'n vini, ki'n partisipe, mon vreman kontan. Konpetisyon pour bann pli zenn ti deroul par kategori, pousen, benjamin e minim, kot la osi ti annan diferan group depandan lo pwa bann atlet, e zot konpetisyon ti deroul lo baz lig, kot tou bann judoka dan en group ti lager en fwa kont kanmarad avan ganny en venker. Pour bann senior, konpetisyon ti deroul lo de kategori, pwa leze pour bann junior e senior, e pwa lour osi pour bann junior e senior, e pour zot ti lo en sistenm knockout, vedir en atlet ki perdi en konba i definitivman ganny eliminen. Ti en lazournen tre sarze avek omwen 100 konba avan nou ti kapab konn bann diferan venker. Akote pri pour bann venker dan sak kategori, ti osi annan pri pour meyer parmi meyer dan bann kategori pousen, benjamin, minim, kadet, junior e senior. Ti osi annan trofe pour meyer klib ki ti'n akimil plis pwen, e se Etwal ki ti ankor enn fwa fini meyer dan son prop konpetisyon. Mon war outcome dan konpetisyon i vreman alaoter, e nou war bann klib osi, zot in vreman prepare pour sa konpetisyon ki la. E ou kapab war turnout, kantite atlet ki annan, zot stratezi se pour fer Etwal Judo Club pa sorti meyer, ok, me selman Etwal Judo Club in reste konsistan malgre enn de lager nou'n perdi, me selman lamazorite manrmay in fer sir ki zot ranport zot meday pour nou kapab ganny ankor meyer klib. I reste ankor de konpetisyon mazer avan lannen fini, sa i tournwa ki pou fer lo Praslin e apre en konpetisyon organize par Federasyon Judo. E an vi lakantite konba ki ti annan dan sa konpetisyon, nou pou annan reportaz pli detaye avek tou bann venker dan nou prosen magazin Sports ki pou pase lafen sa mwan. E mon kontinyen avek beach soccer, tournwa dan kad konpetisyon pour Lakoup Federasyon i kontinyen demen avek de match. Dabor 5h30, One Stone pou zwe kont Real Maldives e apre 6h45, Sorry pou fas kont Club Stormy. Sa pour de match Pool A e landrwa byensir kot Cable and Wireless Arena, Roche Caiman. Demen pou osi annan en match basketball, sa pour match zonm dezyenm divizyon ant Saint Louis Saints ek PLS Suns. Sa match pou konmans apartir 5h45, Palais des Sports. Nouvel Sports i termin la ozordi. Mersi pour swiv.